эһиэхэ сэргэх сэһэргэһии түһүлгэтин ыалдьыта. Сахабыт эстрадатыгар биир биллэр чаҕылхай суоллаах-иистээх ураты биһиги эдэр ыччаппыт Дуолан Трофимов ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн буоллун, Дуолан. Үтүө күнүнэн. Кэрэ бүгүҥҥү түһүлгэбитигэр биһиги наллаан олорон дьэ сэһэргэһиибитин саҕалыах. Дьол курдук эһиэхэ буллан дьиэ кэргэнинэн барыллыыргытын истэбит. Эн төрдүгэр ырыаһыт дуу, тойуксут дуу баара буолуо дии? Аһаа, бааллар. Үтүө күнүнэн өссө төгүл күөх экраны көрөөччүлэр. Мин бу ырыа эйгэтигэр уопсайынан аҕам өттүгэр бу айар куттаах дьоннор бааллар эбит. Ол курдук холобура хос эһээм аҕам аҕатын аҕата олоҥхоһута эбит, тойуксута эбит, оһуохайдатылын этэр эбит быһыылаах этэр эбит аһа диэн истэбин мин. Хос-хос эһээм, хос эһээм. Онто аҕам аҕата Ньыкыһын оҕонньор эмиэттэн оһуохай туойар эбит кини оһуохай тойуксут. Оннуттан биирдэ эмитэ инник олоҥхолуур эбит. Баарын удьуордаан онутумнаан миэхэ бу куолас ырыа бэриллибитэ буолуо диэн. Оттон бэйдэ куолаһыҥ дэгэрэҥ дебат да кылыһахха. Тирэ, онтон ити эһэҕинэн, аҕаҕынан да буоллун ырыаһыттар бааллар диэн үчүгэй баатаҕынны. Бу холобур эн эмиэ холобур оҥостор дьоннор буоллаҕын дии. Ийэ аҕаҕын, эһэҕин утумнааҥҥын эмиэ эн кинини утумнаан, бу хайыннаран, бу дальше ыччаттара хайдар диэн уоллаах истээх баран иһэр буоллаҕын. Аһаа, ол курдук буолаан бу олоххор көрсүбүт холобур ылар дьоҥҥуттан эн кими ааттыаҥ этэй? Аата мин олохпор элбэх холобур оҥостор дьоннору көрсүбүтүм. Бу холобур оскуола эйгэттэн, оскуоланы бүтэрэн да баран, ол курдук мин бу ыллыы сылдьар репертуардарым үксэ барыта да кэриэтэ үксүтэчэ Дьуур Испирдиэнэп Лентитэп айымньылара буолаллар. Уонна хоһооннорум үксэ Уйбаан Уххан киэннэрэ буолаллар. Ол курдуктан бу ырыа эйгэтигэр холобура дэгэрэн ырыа эйгэтигэр холобур холобур оҥостор дьоннорбуттан Христопей Максимов буолар уонна Дьууруй Хиэнтиитэп холобура ити кинилэр ыллыыр туохтара стиллэрэ миэхэ ордук барсар диэн кинилэри холобур оҥостобун. Ити бэйэҥ туруккар, бу куоласкар, бу сылдьар кэтиҥҥэр бастар диэҥҥин ото бэйэҕэр ылынаҕын буоллаҕа айылҕаҕар чугас киирэллэр дьаһаастаахтартан онтон эдэр эдэр ырыаһыттартан холобура мин оҕо эрдэхпиттэн сөбүлээн истэр ырыаһытым билигин эмиэтэн үчүгэйдик ыллыы туойа сылдьар болҕомто киинигэр сылдьар ырыаһыт Байбал Эмэнэп холобур оҥостобун холобур кини ырыалары Кини эмиэ куолаһа дэгэрэҥ хахалыы дэгэрэҥ дэгэрэҥ куоластаах кини Дьэрэ, халкыы баран иһэбит. Быйыл дьээн олоххор улахан уларыйыы буолла дии. Иккиэн бу айар куттаах ырыаһыттыы, ырыаһыт ыллыыр дьоннор кэргэннии буоллугут. Эһиги ырыаларгыт холобур бу араадьыйаҕа күннэтэ иһиллэр буолла диэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ол аата эһиги уолгут арыллан, бу киэҥ эйгэҕэ тахсан эрэр буоллаххыт дьон. Аниталыын ырыаҕыт бу үрдэлгэ киирбитинэн эмиэ эҕэрдэлиибин, улахан ситиһиигит буоллаҕа дии бу. Бастакы ситиһии буолла. Дьэ, бу ырыаҕыт туһунан хайдах, хаһан, ханна айыллан тахсыбыт ырыа буоларын эмиэ бу көрөөччүлэрбитигэр сырдата түһүөҥ дуо диэн. Мин бу 2021 сыл миэхэ уопсайынан наһаа элбэх уларыйыыны аҕалла. Ол уларыйыы барыта үчүгэй өттүгэр. Бу 2021 сылга мин бу Анитабын кытары холбоһон төрөөбүт дойдубутугар Сунтаар улууһугар ЗАГСланныбыт. Онтон салҕыы эһиил гигеттан уруу киэһэтин тэрийэрбит буолуо эһиил. Оннуттан бу Анитабын кытары икки ырыаны биһиги күрэхтээбиппит. Ол курдук былырыын Кыһын диэн ырыаны Хаҥа дьыл иннигэр оҥоттороммут Хаҥа дьыл кэнниттэн январьга радио долгуннарыгар биэрбиппит. Онтубут эмиэ элбэх киһи болҕомтотун тарпыта. Итири истээччилэрин булбута диэн этиэх Хумарова. Кэлэр ырыабыт Доҕоччуок диэн таптал туһунан ырыаны Анита Марико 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 Криво тылларыгар. Үчүгэй хоһооҥҥо ынырык үчүгэй ырыаны айан таһаарбыта, Доҕоччук диэн ырыаны. Ол ырыабыт эмиэ оттон бэйэтин истээччилэрин булан, быһылын ахсын ыытыллар Үрдэл музыкальнай премияҕа бастыҥ ырыалар кэккэлэригэр киирэн, бу биһигини Дьокуускай куоракка съемкаҕа ыҥырдылар. Ол иһин бу күннэргэ оттон биһиги бу Дьокуускайга көтөөр олорбут. Эҕэрдэлиибин, өссө төгүл. Махтал. Тэрэ бу холобуру биһиэхэ бүгүн эмиэ бу аҕаларбыт, эр дьоннорбут бырааһынньыктара дьигинээн кэллэ. Онон бу эр дьоннорбутугар, аҕаларбытыгар бэйэҥ ырыаҕын анаан кэбистиэн. Аха. Түгэнинэн туһанан мин аҕалар күннэринэн аҕабын Афанасий Ивановы эҕэрдэлиибин кини үйэтин тухарытын сылгыһыттаабыт киһи буолар. Ол курдук мин бэйэм эмиэ сылгыһыт киһи оҕото буоларым быһыытынан сылгы туһунан уопсайынан дьөһөгөйгө сыһыаннаах ырыалары элбэҕирэн толорбутум. Кулунчуктан аҕалан хахаматыгар тиийэ. Билигин ыллыахпын баҕарар ырыам «Хотойдор үһэннэн көтөллөр» диэн буолуоҕа. Бу «Хотойдор үһэннэн көтөллөр» диэн ырыа эмиэ оттон мээнэҕэ айыллыбатаҕа. Бу аҕам аҕата Ньыкыһын Уйбаан оҕонньор урут тута тыыннаах эдэр урут эдэр дьонтон былыр хотойдор үөһэннэн көтөллөр диэн тыллаах буолар эбит үһү. Ону ол эдьиийим бу аҕам инник аҕам бииргэ төрөөбүт балтыта Тамара эдьиийим иһин Тиитэпкэ мин аҕам инник тыллаах буолааччы ону ити бырааппар хотойдор үөһэннэн көтөллөр диэн тыллардаах ырыата суруйан биэр эрэ диэбитин аҕыйах күн иһигэр бу хотойдор үөһэннэн көтөллөр диэн ырыаны суруйан биэрбитим миэхэ анаан. Ону бу ырыаны мин күн бүгүнүгэр диэри ыллыы сылдьабын. Ол ырыаны билигин ыллаан иһиннэри. Эрэ дуолан, өссө төгүл миэхэ бу боппуруос тигинээн тиийэн кэллэ. Бу дуолан диэн ааты дьэ эн туох санааттан, бу хаһан, хайдах, хантан ылыммыккын кыратык эмиэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэ түһүөҥ дуо диэн. Оттон мин бу холобура Саха сиригэр мин Ваня Трефимов диэн аатынан баһыын аата аҕыстахпына ыллыыр этим. Тугун уопсайынан бу алтыһар да дьоннорум Ваня диэнинэн билэллэр миигин. Былырыын миэхэ хаҕылыһаатта ылын диэн этиилэр киирбиттэрэ. Ол этиилэр оттон токкуй оҥос токкуйдуу түһэн баран эрдэ киирдэхтэрэ дии. Эрдэ киирбиттэрэ дьиҥэ хас да сылын түөрүнүк этиилэр кииртэлээбиттэрэ ону былырыын ааппаннарытарга олоххо киллэрдим ааппаннарытан Олох официально. Докумуонунан аатым уларыйда хахалыы. Туохсун хаха киһитэ хахалыы ааттаах буолуохтаах диэн өйдөбүллээх бэйэм. Уонна Дуолан диэн ааты Өрөс элбэх ааттан биир ааты талбыппыт. Ньурбаҕа Ньурба нумерологын кытары кэпсэтэн, ипсэтэн, гороскоппун, зодиакпын, төрөөбүт күммүн-ыйбын, хас сыллаах оскуоланы бүтэрбиппин, тугу дьарыгыр сылдьыбыппын, иһин барытын ыйыталаһан туохтаан баран бу Дуолан диэн аат эйиэхэ барсар диэннэр талларбыттара. Ону мин үс ааты талларбыттара дьигинэ. Бу үс ааттан биир аат барар диэн мин сүрэхпэр ордук Дуолан диэн аат чугас чугас курдук буолан аалла. Онно Дуолан диэн бэйэтэ били ис хоһооно туох диэн бу киһи чахчы эппиэтинэстээх, сырдыгы ыраас дууһалаах Дуолан диэн холобура оннук бартыгар да ылсыбыт дьыалатын тиһэҕэр тиэрдэр диэн курдук өйдөбүллээх буолар. Ол иһин оттон мин оннук буолуохпун буолуохпун сөп эбит, мин оннук буолабын диэн санааттым, дуолан диэн аатырбытым. Ол курдук бу хахаччата ханныктаҕаны бу ыарахан кэмнэргэ өлөн охтон биэрбэтин диэнин биир хахалыы аата харысхал бу хүдү күүс буоллун диэннэр эмиэ анаан ыыталлар эбит. Ол иһин биһи дуоламмыт эмиэ киэҥ көҕүстээх буолаары, бу сырдык ыраас санааннан киэҥ санааҕа тахсаары, аартыкка үктэнээри дуолан диэн ааттаммыт эбит. Дьэ, күндү доҕотторбут эмиэ биһиги салгыы истэбит дуоламмыт ырыатын. Хоппоруну хотой кыылы буоламмын, Очуостаас үрдүк. Ойууну хотой кыылы буоламмын, Очуостаас үүтүнэн көттөргөн, Тапталлаах төрөөбүт дойдубун, Үөһэттэн анаарыны көрдөргөн, Хотойдор үөһэннэн көтөллөр, Кый халлааны кырсыынан эһэлиэтэн, Бу сиргэ сүппэтэх ыырабын тутаммын, Хотой кыыл буоламмын көрдөргөн, Хотой кыыл буоламмын көрдөргөн, Хотойдор үөһэннэн көтөллөр, Кый халлааны кырсыынан эһэлиэтэн, Бу сиргэ сүппэтэх ыырабын тутаммын, Хотой кыыл буоламмын көрдөргөн, Хотой кыыл буоламмын көрдөргөн. Дьэ эрэ доҕотторо, биһиги дуоламмыт ити курдук эмиэ хотой кыыл курдук үөһэннэн, үрдүгүнэн сырыттын диэммит Баҕа санаабытын баҕарыаҕыҥ. Ититэн таһынан эмиэ биһиги эдэр дьоннорбутугар, эрэллэрбитигэр, аҕаларбытыгар куруук инникигит аһаҕас, хотой курдук үөһэннэн сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит.